Kumna sei hei, mi kummei tuang tingmik alou khang, RBCC ruina tamloumei tuang tingmik gaymei tuang khou hei, ai kummei suanmei ta, alou nunc guay khang katiulou khang, kaniw diu tigaylou khang, khatni puipu nunc guay, ganv sw ganv thay nunc guay kariatlou khang, Ravguangc tuang lat khou hylouna naimei tei kumna share swlou tiilou tawlou the. Kumna ki ai hei suanmei de, karaeng de, meic rui zauc kan khou akhou ram gaymei thuimei twmei mak ge. Kum bam khwan sini thu Ravguangc tuang lat hei kumna share sw khang kataw samei tiilou kumna ai ni lana guang ding bam tuang e. Kumna aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang khwan tei thu mata khat, reymei khou dingthauna tau ti gay pung e ta alou ning khou ning e. Kalam thu, aniu taw nunc khang hei sw kalun kasa gaymei thuimei tiiloumei, ganv khat thu suan saymei puan paymei tei how dat mak khe kumna nunc church khou. Kaikhunc guay khou meic kaina kasuan sai mak e twmei tuang, guang tang mak ge twmei tuang how dat mak khe. Tau hei kakhang khang tingkum kanei kathumh tang tei school ku lana kumna, kapui kapu suan tu ni ramh tu ni kumna prik prik na Sunday school ti kulou, hei kumna kaniw tuang program guay katina attend swlouna tei guangmei guay, kaniw khou tabui tabui tuang ryanra ryanriumei tii guanglou mak na, aniu mapuat swna lungc bammei, aniu taw na khang zikziu khang pou gayna tiiloumei, heikumhmei gaymei guay zaeng ta dingthauna, Hallelujah taulou khou, ai na ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku khou, tei ta Hallelujah na taulou thuanc khou ryanramei san guan dingthaulou khou. Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku khou. Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku khou. Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku khou. Nila the tuang, the tuang kan ta khou. Nila sak e. Nang taw nang na nunc guay, ta sw kathay nunc guay, puipu sw guay nang na nunc guay, zauc tei zauc thu. Latpiu mak bam sini, aniu taw na nunc guay ha, dam thui thik thikloumei ta, taw Bible paloumei pui rui na, pa kamei tei tiguang thuiloumei Ravguangc ta, aniu thuanc kuna lungc bam khang kage mpeyna naimei tuang lam tei, kumna sa tawlou nina thuanc kumei tuang lam tei, kumna sa kailou tuang the. Asei tuang message khou ramei the, sharing khou support swloumei, lusuan suina swloumei, mei taw swmei ta khang the, akhwan na rui ni the, Poubauhmei Jisu guanglou tho twna, lungning thangc rui tarimei tuang khwan tei kau bammei, hei tuang tei lu gaymei, khwan gaymei kazauh, suan suina swloumei thuanc ku the, Bible pa suina paloumei khang ni thuanc ku the, hei kumna Ravguangc tuang suaihiam gayna tawmei sw puni tho. Mei tuang RBCC Children Day hei alau nunc guay khang ti tuang tingmik thena, theme ram the topic hei Colossian 1 tuang 9 rui na 12 tei base sw the. Tabui tuang lat khou hylou bammei ta thukmei ta, Paul le kamei taanv taanc sam bammei Epaphras twna kawmeipu khou, kawmeipu tuang report thei layna, Paul rui na katiu gayna Colossianmei nunc guay ta tina diu gaylou bam tuang, katiulou bam tuang lat bam nai ta. Mi tuang chithi tei Onesimus le kaniw rui na phungc guang tuang e Colossian church khou twna sa e. Paul thu kabam khat thangc bam na, hymei tuang lat bam the, kumna sa bam. Mi khou tei kumna sa bo. Mi hei alau nunc guang gay mak khe sa e, college swmei tuang Republic Day khang, tabui tabui khang rehearsal khang, ta gay twmei khou guang tam the. Kum bam sini alau nunc khang swna, kalang khat reymei swna kumna sharing swlou ni e. Mi tuang lat bam ta kum sa e. Mi zaeng rui nangniw lam khou sw rap rui thauna, aniw rui nangniw khang tak mak huayney bam e. Bumaengh rui tiiloumei, kabah thaymei khatni ningting paan rui Ravguangc rui ningmei ta thaymei hei nangniw khou padikna nai khang huayney bam e. Kum pwkhou nangniw Poubauhmei rui ningmei khou lungc ngam puni khatni kamei rui kahawmei taanc ngam puni. Nangniw panty khou gaymei taanv guay taanc pat puni khatni nangniw Ravguangc ta thaymei mu thau puni. Nangniw ramh lam katana khou neihlana ai ngam khang, katuang hymdaihmei pumtan nangniw khou tiilou diu o. Ravguangc rui kamei nunc khang gaanhmei guangcdic khou chamdaloumei tei layla biu timei nangniw ta tiswloumei aniu Pu ta thuanc ku o. Hei the theme tuang la bam ta. Ravguangc rui alau nunc guay ta nzianmei ramzian ke. Guangcdic akhat ravchap tanmei zaeng khou sw kamut kamei kalung dinglou sini, kakhou second thought nai kan tuang pary nai. Latpiu makmei kaidai, dai kamei tei, Ravguangc ta thay makmei rui padik phumei tuang kaidai tei, alau nunc lak khang sing sw nai tuang. Mi tuang kaidai khou bammei alau sigay thay makmei, alau tei hei tingkum, alau twna thau khou tang ta tingkum hei kunganv khou tingkum ruh na kanei tho. Heikumhmei nunc ta Ravguangc rui ningtow bammei kiu tabui zaeng cho? Ravguangc rui alau tei tingkauh nzian, nzian bam kiu tabui zaeng cho? Kapui kapu kasai nunc, meic phaan nunc rui Ravguangc ta patna paap taanv taanna bam khou sini, alau nunc ta nzian kiu tabui zaeng cho ke? Kalum lu taw pa patmei, scripture reader pa patmei ta, arau aru guay duanc kariulou khou ta charynmei nunc lung pat duancloumei khou, nang rui taanv sw bammei zaeng the, atuang ringting hei tat thau mak rui, hei tingkum zu lungc kandiu, hei kum malungc kandiu twna nang tuang latrik khou hi key. Thuanc ku bam khang mpeyna naimei tuang lat bam the. Heikumna Ravguangc tuang nzian tei suina bammei ta how e tw tuang e. Sai aramei tuang church khou alauna phay, phay padeih phay pu nai bammei. Seikum Children Mega Festival khou kai, kazauh suina kazauh pat kan the. How kummei sa na thu step sw ni nai the. Sunday school pulou mak khou tat makmei ni nai the. Bai khang school tat tat makmei ni nai the. Kum bam sini, mi na nunc guay ta tat lana nei na ta bam tei how tu ganv khou, mi zaeng gay, mi lungning khou mi dui patmei tuang pey ni nai. Neih khat hallelujah swan bammei tuang tei, Sunday nung, alauna hei chu, Voice of Thousand, maansei sing tuang khwan rui swan bammei tuang tei, alau nunc guay rui lana kamakna swan bammei tuang tei, tingkum kathumh padeihmei na guay rui nganvna hu khou dinna swan bammei tuang tei, nangniw lungning ni ram mpeyna ningtow khou e twna ni, ai rui ningtow. Revelation chapter 7 tuang verse 9 khou kaimei tuang lam, kasing kaling thay kamei maansei pang ru, lauziuna tuang guangc bam paeng na, khwan hei swan pi bana, Ringhpouc Ravguangc ta thuanc bammei, ngam hymdaihmei, lapiumei pu e twna sa bam. Lauziuna sei rui thuakloumei sw thanloumei nunc e, kaniw puan rai sw thanloumei nunc e twna baanchara khou ra sa kamei John, mei kiu kum bam kum ning e, ta mei lungning khang ning e tw tuang. Alauna hei sw ta, mi kum tuang festival twna katiu thaulou kamei tei suangna nai bam khang, kaniw ni neihla ram khat na khat ganv ta imprint sw bam khang kaniw lungning khou gaymei tuang sam dinclou bam the. Speaker nunc, lu gay gaymei, talented swmei alau nunc guay, meic guayna hu khou ding thauna swan bam the. Bible pa bam the. Activity azu sa sw bam the. Mi tei aniu nac nunc guay, taw nunc guay how ta, kaniw lungning khou ni, ai ni kum ni tiki ni, ai ni kum ni tiki kamei nai bam khang the tw ning e. Taw hei sa kumna, Kolosimei phuamling khou nai bammei nunc guay tei, lungc bammei nunc guay tei, kaniw tuang gaymei khei guay tuang report tei guang tina the. Paul khou, kalam thu Paul rui na mi tuang phuamling tei kadanna bam khou ta, nzianna bam khou ta, gay thau kan khang ningna bam khou ta, mi tuang report tei Epaphras ta sw pi ganv khou, kaniw tei lwmmei panty khou buna daic thau bam kan tha, akhaeng thaymei khou buna bam kan tha, nchumhmei khou nzianmei khou daic thau bam kan tha, huayneylou bammei twna katiulou bam tuang the. Mi tuang latkaeng Alau nunc guay ta sei kum tuang thiam ni, tini laalou o twmei tuang. Kaniw guay tei Ravguangc rui samda bammei tuang ringhbam tei laanamei nunc ni the twmei ta kaniw lungning khou nai lana, ai ni Ravguangc nac di the twmei ta kaniw diu gayna lungc bam puni khang aniu ta huayneylou bam puni katiuloumei tuang thiam the tuang la. Puipu swmei, poupei swmei aniu hei, aniu taw nac nunc guay khang huayneylou bam khang, katiulou bam khang, samsuilou bam khang kage mpeyna nai ni the. Mi tuang ramsuan mpeyna how e, kum tuang Bible bam hei paumei ganv khou, ai thu huayneyloumei ganv raw ding e, katiuloumei ganv raw ding e, khutloumei ganv rui gay e, bailuploumei rui gay e. Gaymei lat chamloumei phaan, thuanc kulou namei phaan tei kaniw zauc tizingloumei ganv rui gay e. Kum twmei thu, taw nac nunc guay ni nthuih ni tu tei, kaniw neihlamei tu tei mak twmei thu, kumna down sw kaimei tuang, kaniw tuang moral ta boost up sw mak khe na, down swmei tuang mpeyna nai e tw tuang the. Phutmei rana, phutmei rana, phutmei rana rui ni aniu hei gay kanmei khang thu phut tuang the kamei hei gay nchak mak khe twmei ta meic lungning khou ni pat e tw tuang. Karapou khat rui kumna sa, kang taruk khou tei, adaeng khou tat tarai khou katup e, phey kan the, nsuan thay panty sw lana, adaeng kaina sa tang ra e. Ai ni ngana lana bam tu ganv khou, mi karapou rui sa tu, kata sauriu rui mi saloumei tuang pary tei, abung ata sa e. Ai alau mai mi dau tuang thu, aniu kha ganv khat ganv khat ta thuanc kulou thayna tu e. Ai tat pat di ganv khat khou rui, apou nang sidau ganv gay ding na, nang zanc ling dik dik tei tau di, khui ta kapu kakhang pumtan kathan thau ni ta mi karapou rui kamei sa tuang. Akhang pumtan kathan thau ai hei, ramh khat tu nunc nunc bam guay ta maan la tau. Neih khat ta kata ke khat ta, apou nang sei nang lun si cho, kang taruk ro, nang khang zauc ki, nunc tun tun ni how cho, za ki, kai kani kai ta lou ni ta. Hei tuang lungning lat khang ni, alau ni ganv thau ni nai pi za re. Kummei zaeng rui, karapou swmei, o, ai tu kum bam biu tu the na kumlou nimei pu swmei, mei kum sa nunc the sa na. Kummei tu aniu taw nac nunc kalau lou nimei nunc guay ti hei, katiu suilou khang kage nai tuang, sa thualou ge nai tuang, nang ni kage nai tei, Ravguangc ni kage nai na ti lungc guang tuang de na kala dau khou scripture reader pa khang ta kage nai na tang rap ni pumei the, tumei na ni gaymei na ni, kalun simei bam ni gay bam ni, pangmei bam ni ningting bam ni, nang ni kage nai na Ravguangc ni tamlou ki tuang de, nang ni kum di ngam tuang de, nang ni kum di ngam tuang de twmei ta, aniu taw nac nunc guay ta gaymei de kum sam na, nang ta Ravguangc ni nzian e twmei lat ni thuk liang khat the, thukmei pang ta. Mei khou tei nang ta Ravguangc ni kumna damcloumei tuang thu, purpose naina tiilou pi tuang the, damclou pi tuang the, lungc guang pi tuang thu, nang kumna lungc na de twmei tei, aniu salou bam khang kage nai the. Taw Paul rui na Colossianmei nunc guay khou sa kamei tu kumna, nangniw heikumhmei bammei khou tei, kalai dat khou tei, ndip mak ding bam khou tei, ai huayney bammei, phutlou dat mak khe na, katiulou the na, ringhbam laa nimei tuang, Ravguangc samtha nimei tei, lay laa nimei nunc zaeng khou, Ravguangc rui kana Jisu Khrista paan tiiloumei zaeng khou thuanc ku bam khou twna Paul rui karian the. Asei hei aniu taw nac nunc hei zu ma, phay padeih, phay pu, almost 500 tau aniu taw nac nunc guay hei hian sw hian bam khang de, kaguayna ka census tei nai tei thu, kummei nunc guay ta nang ai kasiamhlou tei thu, aniu taw nac nunc hei kum thau ni tha, Ravguangc tuang sakhi akhat akhat khang damclou tuang tei thu aniu ni hei, kummei tei ganv khat kaguayna sakhi khat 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 sw, mi kandih tingkauh guangcdic kum di the mei tei, meic lungning khou ning pat re, khou ramh khat sw na ge ke, alungning khou ning bammei kan si kum salou tuang e. Taw aram tuang alau nunc guay ha Sunday school ni primary level khou bammei nunc, taw sa kanmei guay ta phay pu ta sinaina padeih ni tuang dula nunc tuang report khou tei how. Tumei na gaymei na, tumei na rui gaymei, gaymei na rui ramei, mi guay hei Ravguangc ta ping tut Samei lat piu dut, nchumhmei khou lungc dut, nzianmei khou lungc dut lana, tingkauh guangcdic kini the. Twpui tuang e. Mi khang tei nang aniu thau, puipu tuang thau daihmei the. Thau kummei thu sw bam tuang the. Ai sw makmei pu rui sei pary ra bammei hei mpeyna akhang, twmei sa ni cho, pumtan nai e. Kummei ki thu, kaluanna khang sini kumna ra ni the na, ai kumna ra bammei tuang hylou ni Bible ta zauc ni khou, kum bam khang nai rapmei tei, aniu tuang thau tei ningtowna tuang swna kumna raclou tuang the. Kumna alau nunc guay hei ringhpouc rui guang ti tuang e, suaihiam ling e, kalum lu phay khat sinai tu kathumh hylou, heritage from the Lord, ringhpouc rui na tii guangmei tuang. Kumna Hana rui na ni kamei na kam pai swna bam kan khou ringhpouc Ravguangc khou kap mak huayney, kaganv tang na nunc na sw twmei, Ravguangc ni kaganv tang khou na bam lalouna, tiilungc guang pi ganv khou, kamei rui katuang promise tei sw kan e, nang rui na akhat tiilou the, nang taanv taanv khang tii dat ni de twna Hana rui promise swmei tei, Ravguangc rui kaganv tang khou tiilungc guanglou the. Kazanc khang Samuel ta thuaklou the. Kamei neihla Ravguangc ta thuanc the. Na kam pai the mei sa na, hei ganv tei mala ta ti zau. Kum twna kamei hei taw thu kata mala bam guay ta, taw thu akhang ni Ravguangc ni tiilou the na neihla na, kata mala bammei guay ta sa da kamei. Heikumna na kham khou, mei sa ni cho, daic pat pi ganv khou, katuang latdanv the, katuang latding thei layna, kaganv Elkana le Hana kanei hei, amu Elkana daeng phungc guang Ravguangc tuang taanv taanv ni ganlou tu the. Mi tei Ravguangc khang luan swna tiilou tuang e twna Elkana rui sa, Bible tuang version ta, nang rui luan swna tiiloumei pu phaan tei, Elkana rui sw ram kan tei, nang na khang baihmei tumei ganv ni laa tow kan diu twna Hana khatni Elkana kai nai tu ta, amu Eli rui sa kan e, suai sam kan e. Kum twna mei tuang suaihiam tei kanei khang Samuel na amu daeng khou bam ma, amu sw tatna kumna lungc bam kummei tei, kanei na ni pou mpeyna tiilou twna heikumna lungc guang kan e tiilou. Kumna aniu puipu swmei guay hei aniu na Ravguangc khang tiilou thay puni kage nai ding e twmei ta, heikumna sa e. Aniu ni tiipat e ke, aniu na nunc guay pi mu bammei tabui sw twna cho twna zauc kai dat puni. Meic khou ni kahi ta, nang khat ni kahi ta, kaikhunc guay hei Ravguangc khang now naraimei pou hei Ravguangc khang tiipatlou ti the. Tabui tu pum puni tha twmei tuang ni, heikumna aniu lungning tei kakhan ta gaymei kiu rana bam aniu the. Evangelist khang na ram ge, pastor khang na ram ge, Ravguangc khang tiipatlou khou, tabui tabui tuang taanv bam achuk kamei rui tiilou puni tei, damhmei pu Ravguangc rui twna kumna mi lungning khou ning. Hana, kana pou khana, puan manganna puan ta Ravguangc khang tii ni twmei ta tiipat ngam kan kumna, aniu ni, aniu na nunc ti hei, aniu na nunc ti hei Ravguangc khou sinlou tan tan bam khang thukmei tuang lat bam tei khui ta ni nai e, tuang lat kan tei kumna salou ni na re. Heikumna lana Job rui kum kan Job, Job akhat tuang pungu ta, hei tei zauc pey ti nai e. Kana pou nunc ha, pey ni nai ta, lu ni nai ta. Kana nunc guay hei tingmik thuy khou birthday sw tuang e, ram khat observance nai lana kumna khum ngaina lungc gay sw tikmei thu Job pey ta khou bammei khou tei kapu Job twmei thu kalung gaymei tei, Ravguangc khou ram khat taanc malou bam tuang e, sa malou bam tuang e, tu malou bam tuang e twna, laukhwan kathui ringhpouc Ravguangc khang kana nunc guay zaeng khang khaengna huayney tan tan e tiilou. Job tuang panty tei, aniu ni aniu na nunc khang laukhwan zaeng tuang khaeng ta, Khouringh khou na the mak bam sini, aniu tuang ravsuai rui nang na zanc seng ganv thau thau na la, taw naimei taw nunc seng the. Kaniw zanc tei sa lana, huayneylou bam the. Mi tuang lungning khou question khou e tw tuang. Asei piu mak bam kum sini neih khat ta piu puni. Aniu rui na rap khat bam khou, tanc karat namei bam khou, lai, dui lai kai khou, tian nuh makmei ni nai puni the, tian nuh ni nai puni the. Mi ni kumna aniu tuang ravsuai hei, tanna bunlou bam khou neih khat ta, suaimna tian pat puni e, kaniw lungning tan ti thei twmei ni, mi lungning khou kumna, kakhan towna lungc bam e. Asei ha aniu Ravguangc khou aniu taw nunc guay khang huayneyloumei tut ta ri di khou. Nang khou rui guangmei zikziu mak khang ram the. Aniu kandihmei nunc guay khang huayneylou di khou. Kum thau tha ti kha gay ni tha. Lam hian bammei nunc guay ta ni aniu karaeng tuang lungning. Zay la zat tei kum khou naimei nai bam sini mei guay tei. Katuang taanv simei guay ta karaeng na kabumaengc kathuang zian khou aniu e. Kummei tei aniu tuang nunc guay suai mana gay thau tuang the twmei tei meic lungning khou ning e. Kumna lana Timothy hei tukumh pimei cho? Tukumh twna Timothy ta aniu pupouc Paul rui na bumaengc khou ana mpouh kau tuang cho? Timothy kara tu rui gay pat tuang da twmei tuang lat khan ni kakhan ta zauc. Kiu hamh e. Kapey le, kapui tuang ravsuai paan e twna hylou e. Second Timothy akhat tuang pung e tachat zauc ta di. Na gay khang, na gay khang. Puipu khou, poupei khou, kai dat tiang, tiang tuang nai e. Aniu tuang ravsuai, Ravguangc khang tiiloumei tei. Na guay the, Ravguangc khou huayneyloumei paan tu ra, na gay khang, taw gay khang di the. Nang tuang ravsuai tei, kathow mani khang the. Tian pat pun the, neih khat tei khou. Mi lung tei nang rui ling kailou ni, guay tei ling kailou ni the. Twmei tei mi lungning khou kumna nina salou pi tuang e. Kumna Ravguangc rui nzianmei ramzian kiu. Kala sa rey kan the. Ninive kaidai ta tu the. Ni kaidai tu, dai hak ni kaidai ta khwan de. Kadat, kadiat, karian thu, baihmei bam ni nai bam e, mi tei ni thay tang ngam mak khe. Kum khou samei kaidai ta lungc bammei hei chukmei. Mature sw kanmei nunc guay tei, Ravguangc khou pa tan ngam tu. Ravguangc rui tandih tini the, mi kaidai sw man the, kalam thu kalat ni. Sodom Gomorrah ta sw man kan thu. Noah kan khou tu dai kai lung kandih maansei guay sw mut kamei kan thu. Kalat ni makmei guay ta. Ravguangc hei meic pingmei tuang. Kumna guangmei ganv khou Ninive kaidai kani. Ravguangc lat liam the. Ravmaengc kalum ni, tabui ni kaniw tuang taanv sini padik nai bam kan the, mi tei Ravguangc zauclou lak the. Swmaan ngam ni the, kalum ding the, kummei ki kamei ring kakhan kan the. Kalat ganv thayna na lungc guangmei nunc, kakhuay makmei nunc na sa e. Jona padeih khang lou na khat ta. Khatni khouringh nunc ta nganv sa di. Mi guay tei kamei nzian na kakhuay makmei ti ha. Alau nunc guay khuay makna nunc guay ta kamei nzian diangna kalun luina damcloumei thu. Katuang de na. Kumloumei thu. Jona ta thau tina lung gay kanmei tuang. Alau nunc lak khatna sing sui naimei zaeng khou. Khatni khouringh nunc ta sa di guay thu. Mi nunc guay zaeng khou. Jona rui na swmaan kan di gayna di kini, Ravguangc kalat, mi guang tau di gayna kini ta bam ta. Ninive kaidai guay ta, Jona tuang latdeng tei lung gay, kaganv kummei ta kamei thay dan Jona thu. Kummei Ravguangc thu maansei lung khou na, Ninive kaidai nunc guay ta, kaniw maansei lu hei ba na, mbutlou. Kaniw tuang khuay guay tei Ravguangc khou pouna kuaklou khang nai pu na ta. Ravguangc nzianna kuaklou ta na. Mi kuakloumei lat towmei tei, alau nunc si lak khat sing sui tei. Mi nunc zanc khou tei. Kakhan tau tu. Ravguangc rui nzianmei kiu. Ganv thaymei swluai sw mak ganv thu, swluai sw mak the kum ki mei nunc ta, tu pui tuang. Mei nunc zaeng Ninive kai ganv tei, kuakloumei laatow bam the. Thei kamut kamei nunc laatow, kuakloumei tei laatow bam the, guloumei tei laatow bam the. Mi kiu alau nunc zaeng, kakhuay mak nunc zaeng khou e twna, thanmei Bible khou hylou the. Jona padeih thangc ruhna khat, i than thiak thangc hylou the. Kum ti thu, aniu taw na nunc khang Ravguangc tiilou bammei hei, pou hei zu tiilou tan na, ana pou zu twna hei zu, ataw pou hei zu twna hei zu, pou na hei zu, lu na hei zu na aniu sa e, neihla hei aniu zaeng gay. Mei na tei hamh the, aniu huayney lana, katiu lana bam khang kage peyna nai ding the, twmei tuang lat the, hei kumna raclou pui tuang the. Gayliangmei thu, aniu kaganvmei thuan khou kazanc sa lana, taw na nunc guay zanc hei sa lana, Ravguangc khou tiilou tan tan khou aniu thau the, Job rui khaeng kumna, kaniw tuang khuay nai bam kuaklou bo twna, aniu huayney kan the. Kaniw guay tan thiangna khou kailou bam diak bo twna huayney kan the. Latpiumei taw na nunc hei taw hei peyna nai the. Meic guayna khou naimei, mei kumna nai bam tuang the. Kum patmei nunc guay khou nzianmei tuang ravsuai tei aniu suailou bam khang nai ding the. Huayneylou bam guayna peyna nai the. Galou nuh mak the twmei tuang. Kaniw guay tei ni Ravguangc tuang de. Nang ta dingtiat ranv khang, ata dingtiat ranv khang, taw na nunc guay khou latpiu makmei tiiguanglou bam tuang di. Tina zauc siloumei ni peyna naina lungcriu bam tuang the, na nunc zaeng khou, taw nunc zaeng khou. Kum bammei guay ta aniu akhang thay ranv khang, experience sw khang, sakhi dai khang, guang bam tuang e. Nthiammei pumna, Job ta nthiammei kumna, aniu kani sw bam tuang e. Twna aniu ning lana, aniu taw na nunc guay twna, huayney ranv thau di tho, twmei tei, kumna kariaklou pui tuang the, huayney bam kan the. Akhang sung huayney ranv bam tuang the. Mi tuang ravsuai kanmei guayna, mi tuang karamhmei tei, lung gutna swmei tei, meic guayna thau e twmei tei, kumna salou ni pui tuang the. Aniu khou Sunday school hei, nthuk diangna salou dat ni e. Alauna hei, phay thum phay padeih, phay padeih bu kha. Kaguayna thu phay padeihna, riasakiuna bu nai bam ta, riasinaina bu nai bam ta. Aniu guay, san tingkum pum hei, ta kaina bam. Tingkum pum hei, graduation ni ta kaina bam. Mi khou hei aniu puipu nunc guay, kaikhunc nunc guay, lwmlou ranvna, kasiamhna bam ge peyna nai the. Sunday school khou kasiamh chuy ra, kaniw lungning khou tei, tina digest sw ra, Ravguangc tuang ramzian tei. Kummei thei, dai thau pi ganv khou, aniu pi sw tu lak e. Tabui tabui bam puni, lungc ta bam puni, taanc ta bam puni, cham ta bam puni, aniu lung gay ta lak e. Cham simei sw tu lak e, tw tuang. Deuteronomy khou, charuk khou cho thau bam ta. Ringhpouc Ravguangc ta nang lung kapwm rui, nang du kapwm rui, nang bumaengc kapwm, nang pumtan kapwm rui, nzian o twmei ta. Nang na nunc guay khang chamlou o, nang taw na nunc guay. Kaniw tat bam khou, dungc bam khou, zek bam khang chamlou o. Amu mak khang mei tei nang sam pian khou laylou o. Thaenglou o. Mi hei, aniu puipu swmei na sw ganv thay sini nunc tuang taanv hei, aniu taw ta, aniu na ta chamlou pikmei khat ta sw ge nai ni e. Chamloumei pou a rui piak khang thu, lay piak khang thu, deloumei pou a rui ta kaphum bam thu, taw na nunc guay kaphum bam ni the twmei tei, meic lungning khou ning e. Kum kala aniu puipu swmei guay ha, aniu na khang, aniu taw khang, baanc sungna, suaihiam nailou pikmei pu sw khang kage nai e. Kathuk kathui lana huayneylou pikmei pui sw khang kage pey nai e. Nang nang taw khang, nang na khang, baanc sungna huayneylou o twna khou nang rav kan ni thu nuh mak khe. Ai rav kan thu nuh mak khe. Ai twn makmei sw ni tei thu, huayneylou bam bam mak khe. Ara suai daw la de twmei kha, mizak ni kha, huayney thay ni kha, ai ra sa tan mak kha. Mi tuang layna nai the, mi tei nai kha, arammei church ta puipu nunc guay, huayneylou pikmei pu pui tu swna, tei khou di khou tuang tuang latkaeng ni kumna sei hei, kaluan tei alau nunc guay khang aniu katiulou nimei tuang luan tei salou mak ta, aniu thau ding e, Paul kumna Colossian church ta katiuloumei kumna aniu katiulou bam ni ring the tw tuang latkaeng tei, hei kumna sa kei sa kum saloupui tuang the. Meic kau khou ramh makna thu, laa pana ti khang mak ge, kumna sini, palei leina ningtow kanmei le, hei kumna, paloupui ganv khou, thayloumei tei. Kumna ding e, twmei mi lungning khou laaloumei tei, mi guay khou share swlou tuang the, alauna bam gay gayna thu, talei ni, lau nunc bia thang ni salou ni tuang e ki, sai hei program tei, Republic Day, polite swmei, lau thun sai na alauna, tuang participation hei, simei, mi tei kumna. Salou tuang the, kumna alau nunc guay kani, sai luan patmei tuang mega festival khou, neihlamei daihmei gaymei, mpeyna. Tui san cho katiuloumei tuang, alau nunc guay khou tiisuangloumei tuang mai tei, aniu nac nunc guay khou nai bam the. Mi guay ta tii, amit ta mak khang tei, Ravguangc Bumaengh rui taanv swlou khang, aniu puipu swmei guay, huayney katiulou di khou, kumna, tauna nunc guay ta, zay khou ni, aniu thau the, tuang latkaeng tei, kumna salou guay sw ni the, sa tei sa kum ramh thaymei zaeng khou, theologian na ramei, theologian mpeyna nai e, aniu khou, heikummei tuang lam khou, successful parent khang the, father nunc nai e, kumna raclou the latdanv tuang the ki ai kumna tuang, sai kadaw samei akhang thu gay the ki, meic guayna khang tei guang tang sui mak bam the, kum khou sini, satuan sarimei tuang, saman samang tuang, guang tangmei tuang nai bam nimei ta tuaklouna, kathup suilou lana, kumna laa suilou khou tho, tuang suaihiam daina ni guan khou tiiloumei sw kan ni tho, thuanc ku the.